Ini kita aja di sini. Balas kau. 2 juta ke fefu bakha, Pak. Lalu main, hei, hei, hei. Lah, ono, Bang. Mati si mengaku ni senang. Itu Naruto yang pakai baju pirang. Naruto. Ayo. Ya.